Sì Sì Grazie Sì Sì Non so che cosa ha dato Ah, ho capito Che? Fri e franco, bitte Fri e franco, certo, e 4 è... Fri e franco La lingua come è? 1, 2, 4 1, 2, 3? No, è fine 1, 2... Fear, è fear Fear franco, come ha detto questo? Ha detto cerveza fria No, fear... Bueno Io le ho detto... Questo si abri così Ya, toma, toma Mira Dios, abri facil E questa? No, questa non Ah! Bueno, ho qui questo Toma Abbiamo comprato, questa botella me la va a quedar, che mi piace È molto scherzi Perché non coleccioniamo botellas? Vale, perché non comprato nulla Voi, perché non comprato nulla Vei, Saúl tiene questo metito allì Nel armario del baio, sai? Nel armario del baio, sai? Nel armario della cucina Eh, eh, eh Voy a utilizzare il llavero Uy, che difficile Todo punky ha de llevar una belata sempre encima suya Oh, me lo clavo Me lo clavo Uy, la chapa roja Ese è il portero No, no, vamos a jugar con la chapa di la cerveza suiza A ver Quale hai che provare prima, tu crees? Me viene a la cerveza caliente, no? Eh? Me viene a la cerveza caliente, no? Io credo che sì Ese sape a la cerveza aca A cerveza... Fuerte ...como tostada, sì Come la voy a emborrachare A ver, esta A te vienes a ma suave Si? Aquí no pone emborrachare No se si es, que me acabo de lavar los dientes Ah no, 12 grados centígrados Ah no, 4,8 tiene También Este tiene 4,8 también Viene con advertencias No echar al agua Oh, hemos cogido la rayada Ah no, es silicona No echar al balón Y no echar a la barbacoa Porque se prende fuego Yo creo que es, no juegues cuando estés borracho No sé, que significa todo eso? Es que hay nubes además Ah, no se la eches al fuego No juego, no se la eches al balón Esto es solo para hombres Por qué? Ah, es verdad Si hay un hombre en llamas No le eches terreza Bueno, apago ya? Teo 2 Espera Que te ha parecido? Prueba tu esta Que no salimos Si, si Cuidado que te claves el culo BW Está tostada ahí, ya saco Heístas todos fuerte hunt